Ҫитес ҫулсенче Чӑваш Енри экономикӑра та, халӑхӑн кулленхи пурнӑҫӗнче те курӑмлӑ ӗҫсем пулмалла. Пӗр улшӑнусем наци проекчӗсемпе ҫыхӑннӑ, теприсем цифра аталанӑвӗн программипе. Асӑннӑ ыйтусене Мускавра Раҫҫей правительствин ятарлӑ ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Унта республика ертӳҫи Михаил Игнатьев пулчӗ. Малашне космос ӗҫӗ-хӗлӗн ырлӑхне те республикӑра тухӑҫлӑ усӑ курма пуҫлӗҫ. Ҫакӑн пирки калаҫса татӑлчӗҫ те Мускавра Раҫҫей космос тытӑмӗсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫипе Андрей Тюлинпа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Михаил Васильевич Чӑваш Ен экономикине аталантарассинче, тухӑҫлӑ йышӑнусем тӑвассинче тӗрӗс те вӑхӑтлӑ хыпар пысӑк вырӑн йышӑннине палӑртрӗ. Республикӑра цифра экономикине пурнӑҫа кӗртессинче космос пулӑшӑвӗпе усӑ курнине каларӗ. 112 тата ГЛОНАСС тытӑмӗнче те космосри хатӗрсемсӗр ӗҫлеме май ҫук. Икӗ енлӗ килӗшӗве алӑ пусакансем республика ҫывӑх ҫулсенче сӑнав тӑрӑхӗ пуласси пирки калаҫса татӑлчӗҫ. Транспорта, вӑрман хуҫалӑхне, ҫӗр пурлӑхне, ҫуртсене пур енлӗн тӗрӗслесе тӑмалла. Ертӳҫӗсем ҫывӑх вӑхӑтра пӗрле ӗҫлемелли ҫурт-йӗр карттине тӑвӗҫ. Ӑна ҫитес ҫултан пурнӑҫа кӗртме пуҫлаҫҫӗ. Михаил Игнатьев Раҫҫей Правительствин ертӳҫин ҫумӗ Виталий Мутко ирттернӗ ларӑва та хутшӑнчӗ. Унта регионсен аталанӑвӗ пирки калаҫрӗҫ. Владимир Путин хушӑвне пурнӑҫласа правительство вӗрентӳ, экологи, ҫулсем, ҫурт-йӗр тата ытти те пӗтӗмпе 12 енпе наци проекчӗсен паспортне хатӗрленӗ. Ҫитес ҫултан пуҫласа 2021 ҫулччен вӗсене пурнӑҫа кӗртме 4 триллион тенкӗ ытла укҫа уйӑраҫҫӗ. 1 триллион та 704 миллиард тенкине 2019 ҫулта. Наци проекчӗсемпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енре регион шайӗнче 49 проект пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Раҫҫей ларӑвӗнче 2024 ҫулччен магистраль инфратытӑмне сарасси тата ҫӗнӗлӗхӗн пӗтӗмӗшле планне пурнӑҫа кӗртесси пирки те калаҫрӗҫ. Ҫакӑ Чӑваш ҫӗрне те пырса тивет. Пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫул федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн 2019-24 ҫулсенче Мускав-Хусан магистраль хатӗрлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Европа Анӑҫ Китай проекта пурнӑҫласа тӑвакан Мускав-Чулхула-Хусан автомобиль ҫулӗ те Чӑваш Ен урлӑ выртмалла.